sta merando so ghe ma che sta merando so ghe ma che sta merando so ghe ma che allora io ho la buona pozza vedo qualcuno quindi ne vuoi una grazie come al solito cioè solo tu trovi le pozze mi raccomando ammazzo non hai capito che ti ammazzo ma che fa nulla a dire mi faccio il culo mi faccio il nord che ti ammazzo ma perché butti l'uovo a casa ti faccio il culo st'ammazzo i suoi figli hai una mela che fai care non che fai ma sei debole care ma che cacchio di vuoi fare lulli l'uomo è già tipo la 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 è tipo genziù ho buttato la mia spada tieni veloce veloce prendi quella prendi quella qualche puttana ah vabbè bravo eh mi raccomando prenditi quella che non c'ha la tappa ah ma io si io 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 sempre io mi posso smettere di correre via sono una capra tanto muore che non matti da qualcun altro non ca scappa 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 ma che ti fa con le palle di neve lulli scusami è vero mi sento un attimo tricterato ho pochi cuori tieni oh che impattata che sei grazie andiamo facciamo i culi facciamo i culi si è la bella che conto ho tre cuori ma va a fa cuori ma vabbia aspettami almeno ho tre anni di vita non ho mica sette sette dei green giapponese ciao buongiorno ma io che gioco a fare quando è quello quello lì è assolutamente tantissimo gay proprio sei papo gay hai qualcosa vieni aspetta aspetta ci fa il culo cari ma aspetti un attimo va bene non mi aspettare va bene ma che cacchio fa tanto ti ammazzi se fai così caro bimbo figlio di troia vai seguilo ma te non ne fai non è qualche uova si ho una palla di neve palla di neve c'è lo sprint no dai tappera non so chi ha apera non so chi ma早 ora non so chi il re Siete voi due Te ne rendi conto che siete voi due No Karen non lo fare Karen ti ammazza Karen ti fa il culo E' un figlio di mamma Stavo già per bestemmiare Io non gli farò mai No Karen non lo fare Ti fa il culo Karen ti apre il culo Ti ha proprio aperto il culo Abbiamo vinto Ma stai davvero ancora registrando Sì sì Ciao persone Giuseppe non c'è Dopo è una spada No ma non hai mai le pozze Non hai le pozze Ah vuoi una pozza Vieni qua Lei va lì Ah ok Lo vuoi una pozza Mentre non faccio niente io perché sono la ragazza del meteo Tieni questo Io non so chiamare i gatti A me dicono sempre Ti chiamo i gatti Ma cerco di chiamare i miei Guarda come un pololi sta mettendo la TV così Ma lo sa Però bruci Ciao Ciao Giuseppe Ho visto dei tipi cadere Ho visto un altro tipo Cade Oddio non avevo visto che c'era il vuoto Sai quanti infarti Karen Ciao Karen ma cosa non abbiamo capito Ti aspettami Va bene Ti ammazza pure la gente Devi cadere Devi cadere Devi cadere Sono frog Sono frog Qualcuno ma non Sono frog No sono frog Butta col tipo giù per favore Quelle uova che hai Non c'è niente Buttarlo ho già provato Guarda in centro Uh se abbiamo un arco Abbiamo un No Avessi la lava Madonna Non la lava Se mi prendo la meladora Le ho vado da qualcuno Eh ma Se ce la fai Un povera io Guarda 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 Uno è caduto Comunpirla Siamo rimasti in due Sai che c'è il vuoto Sì E io Io prendo male la meladora Vai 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 Non lo vedo Giuseppe dove sei Giuseppe che devo Che la nostra relazione Foste abbastanza stabile Per raccontarci una coppia fissa Giuseppe non c'è È lì vicino a te Guardalo È lì Dove Fiuma È rimasto solo lui No Karen Non hai capito Non hai capito Io ho Io ho la FIFA Io ho la cancarella Sei rimasto solo tu con lui No Ho vinto Ma aspetta qui Aspetta qui Oh Ho vinto No Sono rimasta Ma io Io stavo ancora cadendo Ho vinto io Guarda Guarda Bravissimo Questo gioco DiCampe Ru shield Guarda Ho vinto io O Tiago Loctive Grazie a tutti